Lekker. Ja, mooi. Dat lukt de gele niet meer behouden. Nee, zeg eerlijk. Het kwijtvlucht. Ja, Ja, zeg, is mooi vis. Oeh, dat is een mooi vis. Staren. Ja, oeh, dat is een mooi. Oeh, dat is een mooi kenbekgeel hier, hè? Oeh, beautiful. Machine. Yo, dat is een mooie. Kijk, starig. Kijk. Yo. lekker papi. Kijk daar. Lekker meneer. Sit gegrond. Haal hierdie hoekie uit dan. Sit dan, as hy val dan is dit weer nie te ver nie. Ah, so mooi hè. Yes. En het is makkelijk. Mooi hè? Shabba. Solid gevat. Ja, check sy lekker rubberlip onder in die rubber. Een van die ding van die hoekies, dit is baie sterk. Ja. Hou hom so ordentlik, so mooi hè. Ga je jezelf nog? Ja, ek kan foto's neem.